Ndiyathemba nizofumana entliziyweni zenu kundixolela for having cherry at home. Nijongela phantsi kwam khanye kundicele, oh no, oh. Okay, bendiweva amazemva kwam, but ukujika kwabalula. Eqale 2001 ukonakala, ndisakhumbula yayincinci ngelo xesha. Never thought it will be bigger. Namhlanje le nto inkudlwana, people kinda call me nigga, kunzima nokuthola igama. Ndithanda ucula kodwa wabe ndithanda xa ndizoba umama. Khange kube kudala ndaziva ndiphila njengestar, kunzima ufumana istudio, eyona nto ibindihlupha qha. Ndazixelela I'm gonna do it ngoba ucula ndiyafuna. Ndazixelela I'm gonna push it ngoba ukhula ndiyafuna. Zange kube lula, but ndafostela ukubhala ii-rhymes nanguphizo owaziwayo, the next coming Busta Rhymes. Ohambela kude le ngathi sele phumelele, kungcono ndiphuphe ndihleli kunoba ndiphuphelele. Ngenxa yomsebenzi ncuthe itshomi, ngenxa yefuthe lefame kumexuthe ubuntu uyabujula kude. Ndiyathemba nizofumana entliziyweni zenu kundixolela for having cherry at home. Nijongela phantsi kwam khanye kundicele, oh no, oh. Yo, ayompakama ngumsebenzi endibambileyo, yiloo nto ndithanda uxolisa, ndiyiplana ngeyenzekileyo. Bendifuna undibamba izandla but besigcwele ii-microphones, bendinganiva 'cause iindlebe bezine-headphones. Andikho kude, I'm still close to you guys. Ndisenza ingoma in-studio, microphone booth guys. Isesengiphizo, ndixoleleni fans, I'm back in peace. Andilonika xa ndibaseleke zii-baggy jeans zeningatyhafi. Uzolani sesekhona, usezocula, thula wena, usezawubona. Ninamandla wokuthi yeah, you right Pizzo, nisenamandla wokuthi yeah, now die Pizzo. Bendinganiboni amehlo egcwele kii-pages, bendinganibaleki 'cause inyawo bezigcwele ii-stages. Ngenxa yomsebenzi ncuthe itshomi, ngenxa yefuthe lefame kumexuthe ubuntu uyabujula kude. Ndiyathemba.